Servus. Okay. Okay. Okay, super. Ja, ich hab jetzt ja angefangen, erst vor 5 Minuten oder so. War vorher auf dem Server und da waren viele andere Leute und da bin ich gleich auf sein Haus gestoßen. Natürlich war ich gleich hin. Ha, cool, da liegt ja einer. Geil. Cool. Aber wenn das ein Hut ist, wie bring ich den Hut auf meinen Kopf? Hey. Was ist denn jetzt los? Oh, verdammt. Und jetzt? Okay, ja, aber ich hab da meine Sachen gegessen. Wie mach ich das wieder rückgängig, ohne dass ich stirb? Das war nicht so schlau von mir. Ui. Verdammt. Da sind zwei Sachen gewesen. Okay, jetzt hab ich's geschafft, dass ich hin bin. Geh, Scheiße. Da waren zwei Sachen gewesen. Naja. Ja, so was musst du mal haben, ne? Sagen wir so, das musst du mal wissen. Ich hör sie immer trampeln, aber ich seh keinen. Also sollt ich so e Beere haben, schmeiß ich's gleich wieder weg, ne? Mehr oder weniger. Uiuiui. Die Tintobeere hab ich. Ammerbeere. Es könnte gefährlich sein, Lille. Was ist mit dir los? Sie wollt di noch warnen, weil ich weiß net, ob die Welt noch lang steht. Sie kommen von hinten. Der. Bis auf Narco und Stim. Das heißt, und dann die Stimbeere irgendwann einmal. Das sollte der haben, ne? Okay. Aha, da unten hat schon wer ein Haus gebaut. Oder irgendwas hingebaut. Ui, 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 ui. Ich hab jetzt keine Ahnung. Na, ich bin in irgendeinen Server eintreten. Beitreten. Beigetreten, so. Scheiße. Geh, was hab ich da jetzt angefunden gehabt? Ja, das is schwer am Anfang. Ich probier's mal mit Zone 3. Das heißt, wenn du bei mir beitrittst oder so, ne, dann sind wir ja zusammen. Eigentlich. Wenn wir uns finden. Wenn ich das Ganze richtig verstehe. Mensch. Alter. So langsam dreh ich durch. Ja, ich glaub, für das Spiel bin ich zu blöd. Ui, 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 wo ich immer hinlauf erst. Hey, da unten hat wer Haus gebaut. Ich schau mir das einmal an. Ui, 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 ui. Wie krieg ich die kleinen wildweiblichen Campi weg, die Deppen? Weil der läuft jetzt schon einige Zeit noch. Letztens auch schon mal. Ich glaub, ich muss mal was trinken, weil die depperten kleinen Viecher. Sind da unten Piranhas? Weil dann könnt ich ja praktisch um mich schwimmen. Das ist interessant, oder? Was ist das? Das schaut nur aus, als wär da wer. Ein Stein. Käfig war, ja. Das is gar net so schlecht, was ich da jetzt gelernt hab. Da könnt ma wer einsperren. Ui. Aha. Warte, ich muss mich jetzt einmal ein bissel verstecken. Irgendwo. Ich glaube, schon wieder so ein kleiner Mensch, also ein kleines Viechel. Ah, jetzt bin ich im Kreis gelaufen, gell? Ja, ich bin eigentlich grad so blöd, dass ich Steine sammeln tu. Da muss man weggehen. Achso, mit dem kann ich eigentlich auch nichts machen, gell? Ja, aber irgendwie bin ich zu blöd, dass ich da was anfängt. Ich hab kein Hook, das ist das Problem. Ui, da zu dem grünen Museum, ja. Da bin, glaub ich, ich gestorben, aber er selber. Ui, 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 net sterben. Wie geht das rosarote Ding weg? Was passiert jetzt mit mir? Stieb ich schon wieder? Stieb ich schon wieder? Was kann ich da jetzt machen? Kann ich da irgendein Bär scheißen? Aber irgendwie bringt mir der Bäre nix. Bin ich gleich wieder hin. Ja, das gibt's ja nicht. Bin ich wirklich so blöd? Sekt und Audio-Update. Das ist blöd, ja. Ich Trottel hab, glaub ich, die verkehrte Beeren gegessen. Ach so, von die Hühner könnt ich ihn umbringen, gell? Wo is der bei den Hühner jetzt? Ui. Da is er net. Aber wo is denn der grüne Strahl von vorher? Was ist denn jetzt los? Ach so, ja, hast du gesagt, ja. Aber das depperte Hiendl verreckt net. Ach, jetzt woll ich obi. Und es is dann bald so weit, dass ich eingeh, glaub ich. Und da kann ich gleich das rohe Fleisch essen. Ja, ich find gleich hin, lau. Jetzt bin ich gleich hin. Wenn du so ein depperts Viech brauchst, das is keins da. Jetzt bin ich gleich hin. Ja, passt. Oh Gott, Alter. Verdammt, Scheiße. Ein Blaustrahl. Der gehört schon mir. Level 25 zum Öffnen erforderlich. Alle han irgendwie, der sieht mich net. Lasst mich in Ruhe. Ach du Scheiße. Gsehn du ja so viel her, das is ja Wahnsinn. So, da bleib ich jetzt einmal. Ah, ja. Feuerstein. Ja, da brauchen wir einen Feuerstein. Ja, is ja schon wieder so weit. Ich glaub, ich spring erst, Alter. Es gibt's ja net, aber jetzt mag ich net mehr. Oh. Schwache Genatter Dinosaurier, was is denn jetzt wieder abgestiegen? Ich glaub, ich bin ein bissel zu hektisch für das Ganze da. Ui. Wann is wieder bald Tag, Alter? Also sagst, Stinkbeere sollt ich mal net essen. Die kann ich, glaub ich, wieder fort haben. Aha, von mir is jetzt aa online. Vielleicht spielt er gleich mit mir mit. Hey, da is ein grüner Strahl. Gut, Ring. Aber ohne dass ich stirb, weil ich Kampfschild habe. Ja, ich hab mir's gedacht. Ich hab mir's gedacht. Da kann man net runner. Das is. Ha! Hi, Gott sei Dank. Scheißdreck. Ja, ja, kein Problem. Bis dorthin stirb ich noch 20 Mal. Tja, was? Hallo! Servus. Hey, auf was für Server spielst? Ich hab keine Ahnung. Wo sieh ich das? Weil ich bin Klick mal die Optionstaste. Eigentümer, Tribe of Birna. Was? Ja. Wart. Spielst du auf The Island? Iceland? Ah, warte mal. Aktienübernahme EU PvP. Ja, wo steht The Island? The Island, ja. The Island. Was steht für Zahlen? 61 steht hinter The Island. Was? The Island 61 Strich Klammer V 516 Komma 93. Im Hardcore-Modus. Wo, The Island und wo viel Zahlen stehen hinterhalb? 61, dann steht Strich, Klammer auf, 56, Komma, 93, Klammer zu, Strich, oh. Ich geh halt nochmal aus, is eh wurscht. Bin ich schon 3000 Mal gestorben. Den Server kenn ich gar net. Das gibt's ja gar net einmal. Das ist überhaupt ein offizieller Server? Ja. Glaub nämlich net. So, neu ausgehen. Uns, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht Leut sin da. Ja, das hilft mir nix. Gehst du jetzt aus, oder was? Ja. Hey, kann die was, Freunde einladen? Ich kann da wen einladen. Pass auf. Hallo? Steht aber da. PvP? Ja. Der Island 61 bist. Ja. Ja, weil du mit Strich, Komma irgendwas noch gesagt hast. Ja. Ist klar, dass ich den net auffind. Einfach nur der Island 61. Aha. Den Server war ich noch nie, du. Muss ich mir machen, diese gute Gerät. Also kommst jetzt dorthin, wo ich jetzt bin, oder was? Ja, wo bist denn gespawnt? Beim zweiten, glaub ich. Beim leicht. Seezone 2? Mhm. Im Wasser steht so ein Betonbunker. Dann pass auf. Ich muss jetzt mal da mal einen Charakter machen, gell? Ja. Stell dir vor, der Server hat full, ne, mit siebzig Leut. Ja, das ist schon ruhig mal leer. Oh, da geht's dann richtig zu. Das ist so richtig geil, Alter. Ja, aber dann musst du halt schon dann richtig auskennen, ne? Wenn ich so rumlauf, so wie ich, von Tuten und Blasen keine Ahnung, haben wir ein Problem. So, Mensch, bin ich keiner. Also Südzone 2 hast du gesagt. Mhm. Schau mal auf die Karten. Warte, ich muss mich da verstecken, da laufen Viecher herum. Ja. Bist du so bei 90, 55? Auf den kleinen Spitz herunten weg? Bei mir steht, warte mal, kommt bei V. Nein, nein, schau, es steht auf was wird genau angezeigt? 80, 60. Oder 85, 60, so irgendwie. Ah, da drüben, drinnen bist. Okay, das passt dann schon, ja. Schad, dass ich meine net umladen kann. Jetzt fang ich von null an, nämlich, oder? Boah, ich bin eh gleich wieder hin, weil mir gehen da die Viecher an. Und forthupfen kann ich auch net. Was ist da los? Ich steh auf, Alter, und mir geht schon Diplo an, Alter. Was ist denn das für Lächerlichkeit, Alter? Was steht? Steht im Wasser bei dir so ein Betonbunker? Ja. Ein Floß is auch da. Ja. Wo bist denn du? Geh zu dem Betonbunker hin. Ich bin jetzt grad beim Betonbunker. Ich bin net, ich bin im Betonbunker. Wie geht denn das? Das is verschlossen. Wo bist denn? Ich hör zwar was tschäben. Ah. Bleib stehen. Da bin ich. Komm, da is er, ey. Geh mit. Oh, mega. Alles einsammeln einmal. Und schauen, net laufen. Laufen vermeiden. Ja, weil du da schnell hungrig wirst oder sonst irgendwas. Ach so. Wo is der Toto? Ah, scheiß Koppi. Was hast du denn einfach mit der Faust? Ja, sicher. Soll ich dir helfen? Ja, sicher. Schlag zu. Aber net auf mich schlagen, gell? Weil du machst mir auch Schaden. Wo is der Kopf jetzt hin? Ui, ui, hey, da kommt ein größerer. Ja, du hast den Trizeps gehauen. Na. Na, wurscht. Ich mach einmal einen kleinen da wieder. Das kleine Arschlochviech will sterben, Alter. Ja, jetzt hab ich ihn. Ja, super, und jetzt? Inventar öffnen, wie kommen wir jetzt zu dem? Check jetzt nicht. Du hast bewusstlos geschlagen. Ja. Du musst jetzt noch einmal ein paar Mal draufhauen, bis er hin. Der tät mich nicht hin. Lauft der fort, da hinten is er hin. Ah, bewusstlos. Jetzt is er hin. Ja, aber was ich nicht ganz verstehe. Was hilft mir jetzt das Inventar, wenn der da vor mir hinliegt? Und weiße, schwarze Beeren nicht essen, gell? Was geht denn da schon wieder auf mich los? Ah, scheiß Muck. Was, weiße und schwarze oder weiß-schwarze? Weiße und schwarze. Geh scheißen, verschwind, scheiß Moskito. Stirb ich wieder, Alter. Gar keine Piranhas da, hm? Wenn der Scheißviech das verschießen, ne? Wart, der haut schon ab. Na, raus jetzt is er auf mir auf der Map, ja. Wieso können wir mit dem Floß da net irgendwo herum? Weil das ein Feind des Floß is. Oh, Holzstroh brauch ich noch, Holzstroh. Alter, wie das oder was, Alter? Ich brauch noch Stroh, ja. Ja, wart mal, ich muss mal. Fressen brauch ich, Alter. Da is Beeren. Alles außer weiße und schwarze Beeren essen. Und die schwarzen Beeren aufheben. Ja. Oder was is das? Stroh. Scheiß Stroh, Alter. Ich bin noch net zu weit einigehend da im Wald, Alter. Das is noch viel zu gefährlich. Wo ist das Symbol, wenn rechts unten ein Fleisch ist und zwei kleine Pfeil sind? Hast grad was gegessen? Ja, Beeren. Ja, deswegen, das is das, was du isst. Angeschissen immer grad. Alter, das is sowieso das Coolste. Du hast gekackt. Aber ich mach auf da, Alter. Ah, Scheiße. Oh, dann brauch ich net. Passt, ich bin hin. Baum umgeschlagen hin. Wieso? Ja, anscheinend hab ich nix zum Fressen gehabt. Ah, ich hab den noch immer net in den Stamm eingeladen. Und jetzt? Ja, ich muss den noch in den Stamm einladen. Jetzt bin ich wieder da. Am besten einmal zum Rucksack gehen. Alles wieder aufheben. Na komm. Oder ich hab schon Metall. Metall aus. So. Nur die Frage is, wo mein Rucksack is. Der leuchtet auf der Karten auf. So Stroh auf wie zu. Na, siehst du den Stroh? Ich sieh nur, dass du die Baum umreißt. Na, da is kein Stroh da. Aber ich blink halt noch immer. Ja, bist du überhaupt gestorben? Ja, er is umgeflogen und dann aber. Ach so, du warst bewusstlos, hast schwarze Beeren oder so gegessen. Lebst denn? Du bist ja, du bist bewusstlos gewesen. Also die weiße Beeren sollt ich mal net essen, ne? Das is die komische da. Na, weiße machen die durstig und schwarze machen die bewusstlos. Die Stinnbeere. Die schwarzen Beeren, genau, die schwarzen Beeren, Brauchen ma nochher für Dings. Für, wenn ma was zähmen. Und wenn du Durst hast, einfach ins Wasser eintauchen, gell? Ja, wart, ich muss mal schauen, ja. Stroh fehlt mir noch. Was is denn da los, Alter? Wieso geht denn der Toto einfach net sterben, Alter? Wo is er denn jetzt? Da. Na jetzt. So. Hey, von null anfangen, oder was nix hast, oder das dauert immer ewig, bis du levelst. Das is ein Wahnsinn. Ja. Was is da? Scheiß Moskitosau, Alter. Uh, Keratin. Sehr gut. Wo is der Toto? Alter, bin ich deppert? Ah, da is er. Feuerstein. Ah, net runnerfallen, net runnerfallen. Uah. Scheiße, Alter. Dir sag ich's noch. Das Erste, was ich mach, weiße Beeren essen. Toto. Holz, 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 Holz. So. Aber ich brauch trotzdem was zum Essen, weil sonst bin ich bald hin. Ui, ich hab nix mehr zum Saufen. Ins Wasser einfach rein. Ja, da sind ein Haufen Viecher. Das ist ganz am Ufer. Ja, die tun da eh nix. Feuerstein brauch ich. Ah, Kehle, dieser Ruder. Hey, Hund, bist deppert? Dass du die Baum granierst, haben wir ein Problem mit so. Wir müssen sich irgendwo mal eine kleine Basis bauen, wo wir beruhigt was bauen könnten. Ja. Da werden wir jetzt mal einen Platz suchen. So, wir sind da. Okay. Am besten is, wir gehen da. Wir gehen da um. Am besten is da drüben. Geh mit einmal. Achso, warte mal. Warte mal. Bin grad am Bauen. Erst. Achso, is ja da. Hast du die Einladung jetzt gekriegt? Ja. Hier. Bist du in einem Stamm? Na. So, jetzt hab ich en Speer, jetzt gehn mer mal auf die Jagd. Ja, hey, bleib stehn da! Habara, bleib stehn da! Du laufst gar nirgends hin. Schau mal, hast jetzt e Einladung gekriegt? Oh, da is ja e Riesenviech. Na. Halten und Stammeinladung, ja. Nimm die an. Ja. Klick einmal Kugel. Ja. Dann Option, Option. Achso, bist du schon drinnen? Passt schon. Wird mir net angezeigt, deswegen. Ah, wohl, wird eh schon angezeigt, passt schon. Komm. Komm mit. Was passiert denn eigentlich, wenn du die Kackhafen aufnimmst? Was kannst du mit denen tun? Die brauchst später mal für Dünger und so. Ach so. Oh, Moskito. Was is da? Koppi. Schaust du net allein? Ja. Du, ja, schon hin. Da nächste nehme ich. Kann man das Fleisch nicht nehmen? Dinger. Einfach weiter draufschlagen. Ja, ach so, das nimmt automatisch. Das nimmt automatisch, ja. Ah, Killer, hör auf, jetzt spinnst du oder was? Oh, oh. Geh weg, geh weg, geh weg, geh weg. Da is ein Greif, da is ein Greif. Da komm um. Da rein im Wald. Alter, haut's wieder runter, Alter. Was is denn das los? So lauft da drüben ein Greif um, Alter. Hopp. Ja, ja, weiß das eh. Was is wer, aber. Wieso? Uiuiuiui. Aber da, du schlagst. Achso, das is ein Koppi. Du musst aufpassen, wo du hinschlagst, gell? Ich bin so net geschlagen. Nein, ich mein nur, weil du fügst mir selber auch Schaden zu. Ja. Bleib stehen. Da is. Und wir brauchen was zum Fressen, Bursche. Komm mit, ich mach eh gleich was. Komm mit. Ja, ich kann net schnell. Schnell. Ich kann net schnell. Irgendwie. Dein Stimmmitglied. Ah, ich bin hin, Alter. Soldat. Level 45 hat mich ruiniert. Okay, passt, ich mach's aus. Lille? Ja. Ist der ausgehauen? Ja. Ja, ich bin auch hin. Verstehst du, warum das mich immer aussiwichst, Alter? Oh je, bin jetzt in den richtigen reingegangen? Ich hoff's. Ich hab jetzt net geschaut. Okay, das gibt's ja net, Alter. Was, da hinten bin ich gestorben? Na. Das is lächerlich. Wo bist denn du beitreten, oder bist du irgendwo hingegangen? Alter, ich bin jetzt grad beim Beitreten. Das dauert ein bissel, mich jetzt komplett rausgeschmissen. Versteh net, warum das mich immer aussiwichst, Alter, einmal. Hilft nix. Keks essen. Nee, ich bin eh im falschen Server beitreten. Ah, ich bin auf meinem Server. Ja, ich bin auch irgendwie falsch aufgewacht, weil ich find mein Licht net mehr. Also es leucht net bei mir. Irgendwie sin mer da verkehrt. Wie komm ich dort wieder hin? Leichter noch immer. Wie is den gefunden, der Rucksack? Ha? Leicht der Rucksack immer, bis ich den gefunden? Auf der Karte? Nein, ich glaub 5 Minuten oder so. Oh Maria, hey, dann muss ich schauen, dass ich dort umkomm. Okay, passt. Ich bin wieder mal bei dem Bunker da. Is das schon mal viel wert. Oh, ich find den scheiß Server net, Alter. 61 war das, gell? Ja, wart. Ja. Wieso bist du gestorben? Ich hab keine Ahnung. Ich bin die nachgelaufen, dann, ich hab die rote Schrift net gescheit lesen können, dann is irgendwas gestanden mit Soldat Level 45 hat dich getötet. Aber die Soldaten. Nur ich weiß nicht, wo wir hingelaufen sind, dass ich das weiß, was ich gestorben bin. Zwecks Rucksack. Wir sind da einen Berg raufgelaufen irgendwo, nur ich weiß nicht mehr, wo das ist. Ach, aber den muss ich trotzdem leichten, oder? Verdammt, Alter, wo sind wir am Gelaufen? Wo bin denn ich da jetzt, Alter? Wieso bin ich da drüben aufgewacht, Alter? Ah, Insekt? Ja, kann eh sein, dass Insekt, ja. Ah, das war, glaub ich, eh da weiter hinten. Ja, die Frage ist, wo? Hat er grad en Baum umgehackt? Na. Ach du Scheiße, da is irgendwer, glaub ich. Wo bist denn du? Beim Betonbunker? Schon vorbei. Ja, du musst runnerkommen. Wo bist du? A Killer, wenn du gleich ruhst, hau ich di auße. Jetzt reicht's. Wir sin ja da oben gegangen. Ey, wart, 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 ich sieh di. Wart, ich komm uff zu dir. Bleib stehn. Ich hab di aa schon gesehen. Und wo sin wir? Sin da eingelaufen irgendwo, gell? Oder? Kommt mir vor irgendwo da, oder? Ah, da oben leuchtet schon was. Wieso leuchtet denn da nix? Siehst du was leuchten? Ja. Ah, da sin a Haufen Viecher da, Alter. Ich verschleich mich wieder. Lauf, lauf, lauf! Das is a Diplo. Lauf, lauf. Ah, ich bin hin, ich bin gleich hin. Ich kann net mehr laufen. Er is langsam. Na, jetzt is der Diplo auf mich. Ah, ich hab mir gedacht, der geht wenigstens auf di, Alter. Ja, wurscht, er lauft mir hinten nach. Wir beleben's jetzt woanders. Ich bin hin. Wir beleben sie jetzt Südzone 3. Ah, Killer, verschwind jetzt da. Wo? Südzone 3 leicht. Ah, du bist ja gleich da vorn, super. Und jetzt fangen wir wieder von neu an. Scheiß auf den Rucksack. War eh nix Gescheites drin. Ja, das Keratin war gut gewesen, aber pff. Oh, Regen, schön ist es, auf der Welt zu sein, sagt die Biene zu den Stachelschwein. Sicher is jetzt schon Copy wieder da, Alter. Was is denn da eigentlich los, Alter? Aa zwei Copies, Alter. Alter. Versteh das net, Alter. Lauf. Ey, net laufen, follow me. Die sterben aa net, oder? Wo, jetzt is einer mal hin wieder. Deppert, wenn mir jetzt noch einer trifft, bin ich hin, oder? Na! Jetzt hat er mich betäubt, jetzt stirb ich. Da is, glaub ich, schon wieder irgendein Event, oder? Da sind schon wieder so hohe Viecher draußen, 135er Copy nämlich, Alter. Wo bin ich denn jetzt, Alter? Ach du Scheiße, Alter. Wo bist du? Geil. Was hat denn der da gebaut, Alter? Jetzt, wenn ich die Hocke in der Hand hab, kann ich nix mehr ernten. Na, nur mit der Fackel. Nur wenn du die Fackel in der Hand hast, kannst du's ernten, oder wenn du nix in der Hand hast. Hat einer alles zubaut? Alter, was is denn da los, Alter? Die Leit is so verfahrt. Wo bist du? Ich muss nur die Runde laufen haben, Alter. Is komplett woanders wiederbelebt. Ich kann net irgendwo stehen bleiben, gell, wo ich net hin will. Weil ich glaub, da unten muss ich raus. Ach Gott, Alter. Abgeschissen, ja. Pass auf, ich stell mich da jetzt auf, auf der Plattform und ich hoff, dass ich net hin will. Das fängt ja schon wieder gut an. Ja, wurscht, du hast eh nix drinnen, oder? Was brauchen könntest, eigentlich. Nein, ich hab jetzt Haufen Sachen gesammelt, ne? Ja, dann is wurscht. Aber ich steh grad auf so einem Strohhaber rum und da unter mir steht ein kleiner Dinosaurier. Der kann mir nix tun, der schaut mich nur blöd an. Ich häng so halb drin. Ja, dann passt schon. Warte, ich bin gleich da, gell? Komm gleich, lass ihn unten raus. Schon wieder da. Das geht dann nicht schnell. Der blöde Hund, Alter. Ab und zu lauft er die Autos nach, Alter, der Aff. Alter, Mann, dann geht das los. Wo bist denn eigentlich du so? Sieh ich di jetzt auf der Karte? Nein, nein. Na, leider net, aber ich bin jetzt genau bei 80 und 70 bin ich jetzt. Ganz genau. Ja, wart. Ah, ja. Wir werden doch. Ich komm gleich. Ich muss dann auch schnell ein bissel bauen und so. Du derweil einfach sammeln, was du findest. Ja, du, brauch ich Holz und Klumperzeug. Ja. Ja, Rosti, mach ich gleich.